Pitharo o Ali radiyallahu anhu, "Sayarji'u qawmun min hadhihil ummah." Sigurado na tig iyan a pkaoma a pagtaw sa giyangkaya ummah, inda iqtirabis sa'ah, ko magaan a kapakarani o bangkit. Kuffara, a pngakakapir so manga Muslim. Qala, "Ya Amiral Mu'minin." Skaniyan i kapapantagan a Amirul Mu'minin. Pitharo o sahabi a tig iyan a, "Ya Amiral Mu'minin, kufrun bimadha?" Pngakakapir siran, antonaa i sabap? Abil ihdath am bil inkar? Ba ko kapmbabago antaa ka kapagongkir? Tig iyan a bal bil inkar. Kna, kapagongkir siran. Yunkiruna khaliqahum. Pagongkirn iran so miyadn kiran. Aya okit a kapagongkir iran ko miyadn kiran. Fayasifunahu bil jismi wal a'dha. Na ipropa iran so Allah, miyadn kiran, sa adn a lawas iyan nago adn a manga anggota iyan, manga sosiyo iyan. Giyanan. Na aya maana na pananggilaan tano na manga pagari o Islam. Oway, ka ima, giyanan i piyakit iran o Ali. Oway, aya tindg tano sii ko Allah na kna ba lagid o manosiya a makapakailangan sa manga anggota. So Allah na pakailay a kna ba kailangan sa mata. So Allah na pakailay, pakan'g a kna ba kailangan sa tangila. So Allah na di makatoro a kna ba kailangan sa mari. Ino oto? So sabaad na tig iyan a ba na pakailay. Adn a mata niyan, oway, paswat. Ka ba skaniyan, ba katohan. So Allah na tohan. Ati miyakailay so wator a miyakaoma so Rasulullah sa giyangkoto a wator na miyailay o wator so Rasulullah. A da a mata o wator na aya dn a kakomiyaden sa giyangkoto a wator. So Allah na di tano, aya maana na, tagoan sa anggota. Di tano ptharoon a ba na manga lima o Allah. Kay so anggota na kailangan sa niyawa. Ka di pkhaboay so anggota o ba da niyawa niyan. Na so niyawa na kailangan sa kapatay. Na opama ko so Allah na adn a niyawa niyan na pkhasagad sa kapatay. Kullu nafsin dha'iqatul maut. So langowan o kiyamasokan sa niyawa na pkhatam sa kapatay. So Allah na oyagoyag a da i ptay niyan, kay kna ba kailangan sa niyawa. So langon o adn a niyawa niyan na ptay, na aya di ptay na so da a niyawa niyan. Oyagoyag so Allah a di kailangan sa niyawa. Oyagoyag so Allah a da i ptay niyan. So manosiya na oyagoyag a da i ptay niyan, kay adn a niyawa niyan, kay adn a anggota iyan. Aya pn a tig o manga sahaba na so Allah subhanahu wa ta'ala na da a khatoroan on i ba anda matatago ba tano di pananotoro. La ilaha illallah. Giyanan so wasiyat o manga loks tano a manga salaf, manga loks tano a manga ulama, sa di niyan pphagosay na lagid ai. Ka piyakaloylowis na aya bo a kiyatharoa tano roo manga pagari akn. Na aya maana, ogop ko madakl a taw. Ka imanto na adn imanto a manga taw, aya kataw niyan ko tohan na malalawas, malilima, mamata. Kna ba giyanan so Allah subhanahu wa ta'ala. Ka o giyanan i kapikiran ka so Allah na adn a manga anggota iyan na miyakasimba ka sa barahala, kna ba so Allah i pkhasimba ngka. Ka so Allah na da a mata ko Allah. Laysa kamithlihi shay. Di kisaginda so Allah sa aya maana maitk bo a shay.